Teithio dros ei llwybrau a thai meddwl hyd. Tir oedd ein dewinoedd ar gan yn un ar gwynt yr ori. Croeso i bennod Gymraeg mis Awst o bodlediad Awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Catrin Glyn dwi a fi ydi swyddog partneriaeth yr Wyddfa. Yn y podlediad yma, da ni'n troi ein golygon tuag at fynydd uchaf Cymru, a'r mynydd mwyaf poblogaidd ym Mhrydain, sef yr Wyddfa wrth gwrs. Yn denu dros 600,000 i'r copa yn flynyddol, heb amheuaeth mae'r Wyddfa yn cael cryn dipyn o sylw, ond mae llawer iawn mwy i'r Wyddfa na chyrraedd y copa. Felly, yn y bennod hon, fe fyddwn ni'n trin a thrafod pynciau sy'n ymwneud â'r Wyddfa sydd o bosib yn cael llai o sylw a maent yn ei heiddi. Rwan, mae'n bleser gen i gyflwyno'r hanesydd Elin Thomas sydd yn enedigol o Nant Peris wrth droed yr Wyddfa wrth gwrs. Mae Elin wedi graddio mewn BA Hanes a Chymraeg ac wedi cyflawni gradd meistr mewn Hanes Cymru ym Mhrifysgol Aberystwyth. Cyhoeddwyd ei chyfrol gyntaf y Mae y Lle'n Iach, Chwarel Dinorwig 1875-19dim ym mis Gorffennaf 2020. Wel, yn gyntaf Elin, croeso mawr i chdi i'r podlediad a llongyfarchiadau ar y gyfrol bwysig yma. Alli di ddeud chydig bach wrthyn ni amdan y gyfrol a sut brofiad oedd ei chyhoeddi hi a sut mae pethau di mynd ers hynny? Oedd o'n brofiad arbennig iawn a dwi'n cofio'r gwirioni lan pam nath y copïa cynta gyrraedd adra. Dwi'n meddwl bod o wastad i bod yn freuddwyd gyn i sgwennu llyfr, ond breuddwyd o'n i'n meddwl ella fyswn i ddim yn gyflawni, a wedyn pam ddoth y cyfle i gyhoeddi'n ymchwil meistr i efo Gwasg Cara Gwalch, wel ie, nes i just neidio ar y cyfle, a dwi'n mor falch bod o allan yn awan i'r byd mowr fwynhau gobeithio, ac os rhywbeth mae'n teimlo'n fwy amserol leni bod ni'n edrych ar hanes y gymuned chwarelyddol gan bod ni wedi cael yr statws treftadaeth byd UNESCO yma, so mae'n gyfnod cyffrous iawn i fod yn edrych ar y diwydiant llechi ac yn bwysicach y bobl oedd ynghlwm ar diwydiant, dwi'n meddwl. Ie, wel, llongyfarchiadau mawr i chdi ar gyflawni dy freuddwyd ti ac i chyhoeddi hi. A ie, dwi'n siŵr fyddi di'n hynod o brysur yn sgil y dynodiad a yndi mae o dydy yn amser cyffrous iawn i'r ardal. Wel, fel mae'r gyfrol yn awgrymu, ti'n arbenigo ar hanes y diwydiant llechi, sydd dwi'n siŵr yn bodlediad arall yn ei lawn heiddiant, ond da ni wedi gofyn i chdi ymuno fo ni heddiw yma i edrych ar ac i roed ychydig o oleuni ar Eryri fel cyrchfan i ymwelwyr. A fel ti'n gwybod, da ni fel Parc Cenedlaethol wedi profi un o'r hafa prysura erioed eleni yn sgil y pandemig, wrth i niferoedd eithriadol o uchel ymweld â Eryri. Ond hynny tydi ymwelwyr fel wedi yn egluro, dwi'n siŵr, i Eryri ddim yn rhywbeth newydd. Felly, alli di roi chydig o gefndir Eryri fel cyrchfan i dwristiaeth a rhoi rhyw syniad i ni o pryd welwyd ella'r twristiaid cyntaf yn dod i'r ardal? Ia, dwi'n byw yn Nant Peris, felly ia, da ni wedi gweld niferoedd aruthrol llynedd ac eleni, ond ia, dydy ymwelwyr yn heidio i Eryri ddim yn rhywbeth newydd o bellffordd, a mae'n rhywbeth sy'n digwydd ers canrifoedd mewn gwirionedd, a swn i'n deud mae'r gwreiddiau yn niwadd y 19fed ganrif o bosib, lle da ni'n gweld newid mawr yn chwaith a ffasiynau ymhlith y Saeson yn y ffordd maen nhw'n dehongli tir a tirwedd a tirlun. A mae hyn yn cael effaith pellgyrhaeddol ar lot o wledydd fel yr Alban, a'r Swistir, ardal y llynnoedd yn Lloegr ac wrth gwrs yma yn Eryri. A swn i'n dweud, cyn y 19fed ganrif, doedd gyn ymwelwyr, doedden nhw ddim yn edmygu
datblygu y tirlun Cymreig o gwbl, ac yn arbennig o safbwynt Eryri oherwydd y natur fynyddig. Ac mi oedd pobl yn y cyfnod yma yn meddwl bod mynyddoedd yn hollol ddi-wers. Oedden nhw'n gwneud teithio yn anodd i ddechrau. Oedden nhw'n serth, oedden nhw'n beryglus, oedd eu pryddoedd yn sâl, oedd yn golygu bod tyfu cnydau yn anodd. A wedyn mi oedd na gredywa fwy dwfn hefyd ynglyn â mynyddoedd, bod nhw, o pobl yn meddwl bod nhw jyst yn weddillion o grwst y ddaear a bod nhw yn arwydd o ddicter Duw tuag at y byd. Wedyn doedd mynyddoedd ddim yn bethau yn cael eu gwerthfawrogi o gwbl. Ond da ni'n gweld newid mawr yn y 19th ganrif a mae pobl yn dechrau gwerthfawrogi mynyddoedd. Ac awdur sy'n cael effaith mawr ar hyn ydy dyn o'r enw Edmund Burke. Mae o'n penderfynu bod yna ddau fath o brydferthwch, sef The Beautiful, prydferth, ac yr aruchel, sef Sublime. A mae pethau prydferth yn bethau bach, cain, llyfn, tra bod pethau aruchel fel mynyddoedd a rheadra yn bethau mawr, bygythiol, herddiol, a mae rhywun yn gallu gweld y prydferthwch yn nhw oherwydd bod nhw'n gwneud i bobl deimlo'n ddi-nod mewn ffordd, ac dwi'n siŵr bod ni gyd wedi cael y profiad na o fynd i gopa mynydd yn Eryri a teimlo'n fach iawn a gweld pa mor eang di'r tirlun lle. A mae hyn hefyd, y newidiadau mae gyd yn digwydd yn ystod cyfnod y chwyldro Ffrenig a rhyfeloedd Napoleon, sy'n golygu dydy pobl gyfoethog o Lloegr ddim yn gallu fynd ar eu gwyliau i'r cyfandir i gwblhau rhywbeth oedden nhw'n alw'n The Grand Tour o amgylch Ewrop a'r Eidal a Ffrainc a ballu. Ac yn lle teithio i'r cyfandir, maen nhw'n penderfynu dod i Gymru ac yn benodol i Eryri, a da ni'n gweld twf mawr yn y niferoedd tuag at diwedd y 19th ganrif wedyn. Wel, mae hynna mor ddiddorol de, achos fel ti'n gwybod, mae'r mynyddoedd yn denu miloedd, mae'r wyddfa'n denu dros 600,000 o bobl y flwyddyn, oherwydd bod o'r copa uchaf mewn ffordd de. So mae yna lot o bobl yn cael ei denu, yn enwedig eleni ella at y dŵr a llynnoedd. Wedyn sgwn i os di'r un feddylfryd yn wir, mae'n siŵr bod o dydy heddiw yr teimlad di-nod na, bod na rhywbeth mwy neu pan maen nhw'n edrych allan ac yn gweld yr golygfeydd o'i cwmpas yn lle. Wedyn ymlaen nesa i'r ganrif wedyn mewn ffordd lle de, a dwi hefyd yn ymwybodol bod chdi'n gweithio ar hyn o bryd ar erthygl ar gyfer BBC Cymru Fyw ar dwristiaid oes Victoria. Alli di roi chydig bach o flas i ni ar yr erthygl yna? Be ti'n weithio arno fo lle fel rhan o'r erthygl yna? Ie, dwi'n meddwl bod hyn eto achos bod ni'n gweld gymaint o ymwelwyr yn heidio i Gymru eto, bod hi'n ddifyr mewn ffordd i edrych yn ôl a gweld sut oedd y sefyllfa ar draws Cymru ac yn yr un benodol 100 mlynedd yn ôl, 100 mlynedd a hanner yn ôl. Ac mae yna ddatblygiad mawr, swn i'n deud, o'r 1850 ymlaen, a mae hynna oherwydd datblygiad yr rheilffyrdd. Ac mae o wir yn agor arfordir Gogledd Cymru i gyd ac yn gwneud teithio i Eryri yn rhwydd iawn i bobl o Loegr. Mae'r rheilffordd o Fangor i Lanberis yn cael ei gwblhau yn 1869, a mae hynna mewn ffordd yn agor y llifddora i doman o bobl heidio wedyn i Eryri ac i ddianc mewn ffordd o brysurdeb ac o fydreddu y dinasoedd mawr yma yn datblygu yn Lloegr oherwydd y chwyldro diwydiannol lle. Ac mae pobl isio yr awyr iach na ac isio crwydro, mae'r wyddfa eto'n tyfu mewn poblogrwydd, a da ni'n cael nifer o westau hefyd yn datblygu wrth droed yr wyddfa. Gwestai da ni dal yn gyfarwydd â nhw heddiw fel Gwesty Victoria yn Llanberis. Mae Pen y Gwryd yn dod yn ofnadwy o boblogaidd adnabyddus yn y cyfnod yma, hefo gŵr o'r enw Harry Owen o Begelat yn rhedeg y gwesty. Ac
'swn i'n deud bo' chdi'n gallu gweld parallels mewn ffordd yym rhwng y sefyllfa 'dan ni'n weld ŵan oherwydd Brexit a Covid. Dydi pobl o Loegr ddim yn gallu teithio i'r cyfandir ac yn y cyfnod yma doedd pobl ddim yn teithio i'r cyfandir mor amal 'lly ag ella bo' ni'n gallu gweld yr ymchwil 'ma 'dan ni'n brofi rŵan bo' 'na rwbath tebyg iawn 'di bod cant a hannar o flynyddoedd yn ôl o amgylch yr Wyddfa hefyd. Ma' hynna eto dydi mor ddiddorol ac ia 'dan ni wedi gweld y bobl 'ma'n heidio i gefn gwlad do oherwydd ella y cloi lawr yn ystod yr pandemig ac yn y blaen a bo' pobl yn teimlo'r bo' nw'n ysu i ga'l dod i gefn gwlad bendant ia mae o'n adlewyrchiad ella o'r hyn sydd 'di bod yn y gorffennol hefyd dydi? Felly ymlaen rŵan a pob lwc i chdi gyda llaw efo'r erthygl yna fyddan ni'n edrych ymlaen i'w darllen hi'n neidgar a ti 'di crybwyll trên do dwi'n meddwl fedran ni'm ella sôn am yr hanas yma'n benodol o ran twristiaeth i Eryri ac yr Wyddfa'n benodol heb grybwyll trên bach yr Wyddfa. Alli di ddeud o sydd yn dathlu dydi uffern blwydd eleni yn 125 oed gyda llaw ac yn atyniad eithriadol boblogaidd. Alli di ddeud chydig bach wrthon ni am hanas y trên a pam fod y trên bach mor greiddiol i stori'r Wyddfa 'lly? Ia, mi nath y trên bach ddathlu phenblwydd yn 125 mlwydd oed nôl mis Ebrill yn ystod y Pasg a ffor yn rwbath mi o'dd Cymru o amgylch ardal yr Wyddfa ag ar draws Prydain mewn gwirionedd 'di bod yn trio i gyflawni ers tua 30 mlynadd. Munud nath nhw lwyddo i agor y lein o Fangor i Llanberis o'dd pobl yn meddwl wedyn ar cam naturiol nesa o'dd cario'r lein ymlaen i'r copa ond mi o'dd o'n broses hir a mi nath o gymryd gymaint o amser yn benna achos doedd Ashton Smith sef perchennog chwarel Dinorwig a ystad anferthol y Faenol wrth ymyl Bangor mi o'dd o yn berchen ar ddarna helaeth iawn o'r Wyddfa ag doedd o ddim yn fodlon rhedag lein i'r copa o'dd o'n teimlo bysa hynna yn difetha harddwch naturiol yr ardal sydd yn ffordd fodern iawn o feddwl nôl yn yr 1870 swn i'n deud doedd o ddim yn teimlo bod o'n rwbath cadarnhaol i wneud ond wedyn yn yr 1890 mi nath 'na bobl dechra sôn am redag lein o Rhydru i'r copa yn hytrach na o Lanberis ag mi o'dd Ashton Smith yn gwybod bysa hynna'n cael effaith negyddol ar ei denantiaid o yn Llanber ac ella'n disodli Llanberis fel pentra'r Wyddfa. Wedyn mi nath o newid ei feddwl mewn ffordd a rhoid y caniatâd i'r cwmni Snowdon Mountain yn tram railway i agor y lein lle a ma' nhw'n dechrau'r gwaith ym mis Rhagfyr 1894. Ma' nhw'n i gwblhau o mewn 4 mis ar ddeg sydd yn syfrdanol mewn ffordd achos o'dd o'n golygu bo' nhw 'di gor'o' gweithio drw 2 ua calad a dwi'n gwybod yn iawn pa mor galad ma' gaea'n gallu bod yn ardal Llanber a Nant de ag o'dd o'n broject pensaernïol a peiriannaeth anferthol a mi nath o gostio dros 60,000 yn 'u harian nhw sydd ddim yn bell o 7 miliwn yn 'yn harian ni heddiw ac ia ma' nhw'n cwblhau'r y lein yn fuan yn 1896 ag yn rhedag y trên cynta i'r copa ar ddydd Llun y Pasg. Mor ddiddorol eto t'mod o ran penderfyniada sy'n cael eu gwneud a t'mo' ma' gwaddod y penderfyniada yna i'w gweld heddiw 'ma mae o'n ofnadwy o ddiddorol. Wel diolch yn fawr i chdi Elin am y sgwrs dwi wir 'di mwynhau felly jyst yn ola be' 'di dy gynllunia nesa di ŵan sgin ti be' sgin ti ar y gweill o's 'a gyfrol arall ar y gweill ne' be' 'di dy gynllunia di? Do's 'na ddim cyfrol arall ar y gweill ar y funud ond dwi yn mwynhau sgwennu dwi 'di bod yn sgwennu erthygla reit gyson i BBC Cymru Fyw leni
a mae'n neis rhoi pethau allan na sydd yn reit accessible gobeithio a fedrith pobl fwynhau pytiau bach o hanes. Ac ia, mae gennym fi gyfres hanes newydd yn dod allan Chwefror flwyddyn nesaf ar Radio Cymru fydd yn edrych ar 8 o ferched rhyfeddol oes Victoria yng Nghymru. A mae'n ambell un efo cysylltiadau agos iawn at Eryri a Gogledd Cymru hefyd. O, gret, so fydden ni'n edrych ymlaen i gael clywed yr rhaglen yna hefyd. A dymuniadau gorau i chdi efo dy holl waith, a mae o wir wedi bod yn bleser cael dy gwmni di, i fynd o dan groen y mynydd eiconig yma, da ni'n weithio arno fo ac yn ei fwynhau o. Felly gobeithio y cawn ni dy gwmni di eto ella fuan i drafod rhywbeth arall o fewn ardal Eryri. Diolch. Diolch. Wel, efo fi rwan mae Elen Hughes sy'n gyn-ddarlithydd ym Mhrifysgol Bangor ac yn un o wirfoddolwyr yr Wyddfa ers sawl blwyddyn bellach. Wel, diolch i chi Elen am ymuno fo ni. Yn gynta, allwch chi ddweud chydig bach o'ch cefndir chi a pwy ydych chi, lle ydych chi'n byw a sut ydych chi ati wirfoddoli ar y Wyddfa? Iawn, wel dwi'n byw jyst tu allan y parc, deu gwir, achos dwi'n byw ym Mhen y Groes, ond mae o'n agos iawn i'r parc, reit agos i'r Wyddfa, deu gwir, ar yr ochr iawn o'r parc i'r Wyddfa. Dwi wedi ymddeol, fel oeddech chi'n deud, a felly mae gen i amser, a dwi wrth y modd yn mynydda, wrth y modd yn cerdded mynyddoedd, a wedyn pan welas i'r cyfle yma i wirfoddoli ar y Wyddfa, dyma fi'n penderfynu cynnig yn hun. A gret, o da ni falch iawn bod chi yn gwneud, a nawn ni drafod yn bach mwy am hynny wrth i ni rhai efo'r sgwrs, yn siŵr. Ond fel gwirfoddolwr wwan, neu gwirfoddolwraig, ydych chi wrthi ers rhyw 5 mlynedd bellach ers y cynllun yma ddechrau. Dach chi wedi gweld newid, dwi'n siŵr, yn ystod cyfnod Covid. Da ni wedi gweld ffigurau aruthrol uchel yn cyrraedd y Parc Cenedlaethol. Allwch chi egluro chydig bach wrthon ni am eich profiad chi o wirfoddoli yn ystod y pandemig neu yn ystod y cyfnod yma, lle, a'r heriau, a'r newid ella rhwng sut oedd hi cyn Covid i sut mae hi ar hyn o bryd? Ie, fel ti'n dweud, dwi wedi bod yn gwirfoddoli ers dechrau'r cynllun yma, sef tua 5 mlynedd, dwi'n meddwl. A mae yna rhai pethau'n gyson, mae yna wastad lot fawr iawn o bobl ar y llwybrau mwy o poblogaidd, Llanberis, y Pig, a'r mwynwyr. Di hynna ddim yn newid, mae yna bob amser rhywfaint o cyson lle o sbwriel. Ond dwi'n meddwl beth sydd wedi newid dros y clo ydy, wel, wrth reswm, yn ystod y clo, o'na newid fel arall yn doedd yn ystod y clo, o'na neb ar y Wyddfa, a mi gath bywyd gwyllt bach mwy o amser i dyfu mewn llefydd, beth tyfu mewn llefydd, sy'n nhw'n di tyfu fel arall, adar yn nythu mewn llefydd ac yn y blaen, ond wedyn pan ail agorodd pethau, mae rhywun yn teimlo, a dwi'n meddwl bod yr ystadegau yn cefnogi hynny, bod yna fwy o bobl, fel di bobl ddim yn mynd dramor, mae yna fwy o bobl yn does o'r dinasoedd yn enwedig sy'n reit agos i ni yn Lloegr yn dŵad i lefydd fel Gogledd Cymru ac mae'r Wyddfa'n atyniad mawr. Wedyn, swn i'n deud yn himlad i ydy bod yna dipyn mwy o bobl, mae'n anhygoel weithiau faint bobl sydd ar y Wyddfa. Ddim jyst ar y penwythnos, yn ystod yr wythnos hefyd. A wedyn, wrth reswm, un o'r prif bethau da ni'n neud fel gwirfoddolwyr ydy codi sbwriel, cadw'r mynydd yn lan. A swn i'n dweud o ran hynny, bod yna nid yn unig newid yn faint o sbwriel, ond bod yna rhywfaint yn fwy, ond bod yna newid yn y math o sbwriel. So, os mae yna un o'r problemau sydd wedi codi ydy gwersylla gwyllt. Rwan, gwersylla gwyllt wrth reswm go iawn ydy mynd efo'ch papell bach i ben mynydd i rola, rhoi di fyny yn hwyr yn y nos, gadael gynnar yn bora, gadael dim ôl ar y chôl, ond nid y math yna gwersylla gwyllt ydy hwn wrth reswm, ond gwersylla lle mae pobl yn gwersylla'n agos at y llwybrau ac yn gadael i pebu llai pethau
ar ôl lle wedyn. Swn i ddeud, mae yna fwy o'r math yna o sbwriel, mwy o sbwriel trwm sydd eisiau mwy o bobl a mwy o ymdrech i gael o hwnna. Ie, mae hynna'n rhywbeth yn bendant da ni wedi weld ar hyd a lled y parc i ddweud y gwir, y cynnydd yma mewn gwersylla angymdeithasol. Da ni'n ei alw fo mewn ffordd i drio i wahaniaethu fo rhwng yr Ie. be ydych chi'n sôn lle. Yndi, mae wedi bod yn ofnadwy. Wedyn, da chi'n sôn am bobl yn gadael i camp ar ôl mewn ffordd, ydych Elen gadael i tenti a'i barbecues ac yn y Ie. blaen? Gadael bob peth, just gadael y babell efo bob math o bethau, gadeiria, matresi, dillad a barbecues, a wedyn olion llosgi o dan y barbecues. A yn anffodus, dwi wedi gweld mwy yn yr flwyddyn dwytha o garthion dynol a dwi rioed wedi gweld ar y Wyddfa reit agos at y llwybr sy'n beth annymunol iawn dydy. Yndi. Ond dwi'n meddwl bod rhaid ni gofio hefyd, mae'r newid yma, ond mae'r rhan fwyaf o bobl wrth reswm yn gyfrifol dydyn. Rhaid ni bob amser gofio hynny fydd mae'r fwyafrif llethol o bobl yn hollol gyfrifol. Ond mae yna fwy o'r lleiafrif yma sydd yn drafferthus yn anffodus. Ie, wrth bod y niferoedd wedi cynyddu mewn ffordd, mae'r lleiafrif yna wedyn hefyd yn uwch hefyd yn anffodus. Ydy, a bobl falle fysa'n di meddwl mynd i Ogledd Cymru fel arall, a maen nhw'n methu mynd i lefydd eraill, meddwl dwi'n gwybod os gen i'n dystiolaeth i hynny, ond falle bobl sy'n di arfer bod allan yn y wlad, fysa ddim wedi dŵad i Ogledd Cymru tasa'r clo, tasa'r pandemig ddim yn bodoli, a hwnna wedi stopio nhw fynd i lefydd eraill. Ie, sy'n beth da mewn ffordd bod pobl wedi darganfod yr awyr agored, ond eto mae gennym ni waith fel parc a'n partneriaid ni hefyd i addysgu pobl ac i rannu ymarfer da ac i drio, codi ymwybyddiaeth ar sut mae pobl i fod i ymddwyn yng nghefn gwlad, de. No, bod sy'n iawn fyna, Catrin, dwi'n meddwl ni beidio cofio'r stori positif hefyd, ynde. Ond a lot o bobl wedi dŵad i Eryri a wedi darganfod y plesar o fynd allan yn y mynyddoedd a wedi bod yn gyfrifol, a falle bod hynna wedi gwella i bywydau nhw, wedi rhoi rhyw elfen ar, wedi ychwanegu rhyw elfen at i bywydau nhw, lle allu gwerthfawrogi bod allan yn y wlad. Ie, ynddo. Ond eto, da ni eisiau atgoffa pobl does bod parchu'r cymunedau, bod parchu'r ardal yn holl bwysig, a diolch byth bod y mwyafrif yn gwneud, ond mae yna rei ddim, wrth gwrs. Felly, i sôn am y gwaith da chi'n neud dwan, da chi wedi crybwyll rhai o'r heriau, be di'r drefn pan da chi'n cyrraedd, lle da chi'n mynd, be sy'n digwydd, be da chi'n neud, dyrwch rhyw chydig bach o wybodaeth i ni ar be di'r drefn, be di diwrnod o wirfoddoli ar y Wyddfa? Wel, dwi'n meddwl bod fi'n iawn yn dweud bod yna rhyw 20 ohono ni yn y tîm gwirfoddoli rwan, a dwi'n meddwl bod hwnna yr ucha mae wedi bod lle, sydd yn bositif iawn dydy. Wedyn y syniad ydy bod ni'n mynd allan mewn para, a bod yna 4 ar Dydd Sadwrn a Dydd Sul yn ystod y tymor lle, a ar Wyl y Banc hefyd. 2 mynd fyny llwybr Llanberis, a 2 mynd fyny llwybr y Pig a lawr yn Mwynwyr, sef wrth reswm y llwybrau mwyaf poblogaidd. Wedyn fydd yna rywun, un o bob par yn mynd i Ben y Pas ac yn codi rhyw becyn efo map, pethau cymorth cyntaf, ac yn y blaen, lle peth angenrheidiol, radio i gysylltu efo bobl. A wedyn bydden ni jyst yn cerdded i fyny, a da ni yn mynd i fyny i'r copa ac yn ôl, a da ni yn casglu sbwriel wrth reswm ar y ffordd, ond da ni hefyd yna i gynghori bobl, wedyn i gefnogi bobl, i roi cyngor iddyn nhw, os dyn nhw eisiau gwybodaeth, un o'r cwestiynau, da ni cael amlas o'n i ddeud, pa mor bell ydy'r copa, mae'n gen i fynd. Wedyn, da ni'n gallu annog a cefnogi lle a rhoi gwybodaeth iddyn nhw. Da ni hefyd, mae yna gynnig i ni gael hyfforddiant gymorth cyntaf, wedyn mae gen sawl un ohono ni ryw lefel o gymhwyster gymorth cyntaf, fel bod ni'n gallu rhoi gymorth
ar y mynydd petai rhywun mewn traffath a cadw bobl yn ddiogel tan i'r tîm achub mynydd neu pwy bynnag ddod yna i ymatab i'r galw lle. A peth arall da ni'n neud ydy trio adnabod problemau cyn iddyn nhw godi. Wedyn mae hynna, swn i ddeud, yn arbennig ar dywydd gwael. Yna lot fawr o bobl yn mynd i fyny llwybrau yna, newedig llwybr Llanberis, swn i'n deud, sydd yn hollol ddibrofiad mewn mynydda. A dyn nhw ddim yn sylweddoli pethau fel, wel, deud gwir, pethau elfennol weithiau, fatha bod i'n mynd yn wirioneddol dwyll pan mae'r haul yn mynd lawr. Wedyn, da chi'n gweld bobl yn cychwyn i fyny yn mis Hydref am 3:00 ella bod chi'n deud nhw, da chi'n sylweddoli, bydd hi'n hollol dywyll mewn hyn a hyn, lle da chi'n meddwl mynd i'r copa, a neith o gymryd hyn a hyn i chi. A pethau fel dillad anaddas, chymod, pan mae'r tywydd, pan mae'r cerrig yn llithrig, a felly bobl yn gwisgo sgidiau anaddas, neu bobl yn mynd i fyny weithiau efo plentyn bach iawn mewn harnas ar eu cefna nhw, a threswm mae'r person, mae'r rhiant yn teimlo yn boeth, am bod nhw'n gweithio'n galad, ond mae'r plentyn yn gallu mynd yn oer iawn. Wedyn, jyst rhoi cyngor am bethau fel la, da chi sylweddoli yr uchawch chi, yr oera fydd i, y cryfa fydd y gwynt ac yn y blaen, da chi wedi meddwl am effaith hyn ar y plentyn. Wedyn, trio helpu fel la, falle helpu stopio damweiniau ddigwydd. Mae be ydych chi sôn amdano nhw fanna wan, mor bwysig dydy, mae cyngor fel mor bwysig ac yn medru achub bywydau, ddeud y gwir, yn dydy, neu yn bendant lleihau risg ella o ddamweinia. Wedyn, ma'ch gwaith chi mor bwysig, a da ni fel parc yn hollol ddiolchgar i chi a'r tîm am beth ydych chi'n neud. Mae o'n amrisiadwy. O ran diogelwch ymwelwyr, heb sôn am warchod y mynydd. Wedyn, ia, na, diolch yn fawr iawn. Wel, pam fod angen gwirfoddolwyr felly, Elen? Pam ydych chi'n meddwl fod na gymaint o angen am wirfoddolwyr ar yr Wyddfa? Wel, dwi'n meddwl, tasan ni ddim yna yr effaith fwyaf sy'ch chi'n gweld fysa'n sbwriel. Dwi'n meddwl na dyna'r effaith gweladwy fwyaf da ni'n gael lle. A dwi'n meddwl, os oes na sbwriel, mae bobl mwy tebygol o lichio sbwriel. Wedyn mae o'n bwysig i gadw'r mynydd yn lan, a wedyn gobeithio bod hynna'n annog bobl i beidio llichio sbwriel yn y lle cyntaf. Ond dwi'n meddwl, tasan ni ddim yna, waw, fysa yna dipyn o lanas, dwi'n meddwl, de. Os fel dwi'n dweud, wrth reswm, mae mwyafrif o bobl yn hollol gyfrifol, maen nhw'n mynd â sbwriel adra, a mae rhai bobl hyd yn oed yn pigo sbwriel bobl eraill fyny, dydyn nhw'n mynd efo adra fo nhw. Ond mae'n ormod o bobl sy'n gwrsiwng sbwriel wedyn, dwi'n meddwl fysa yna lanas, de. Sa yna ddim tîm yn mynd i fyny bob penwythnos yn ystod y tymor yn clirio fo. Ie, bendant. Ie, da ni'n cael cwynion weithiau am bobl di bod i fyny a di gweld sbwriel, a dyna'n union, da ni'n ddeud, mae'r gwirfoddolwyr yn ei gwaith mor bwysig, a triwch feddwl am sut fysa'r Wyddfa os na fysa pobl os na fysa ni fel awdurdod, a os na fysa y gwirfoddolwyr ac unigolion eraill yn casglu sbwriel ac yn dod â sbwriel i lawr, fysa na lanas, dwi'n siŵr, dwi'n cytuno i'r carn efo chi. A mae gen Cymdeithas Eryri hefyd dîm yn does, Cari Eryri, maen nhw hefyd yn casglu sbwriel ar y mynydd, ond dyn nhw ddim yn mynd i'r copa, wedyn da ni'n gallu mynd yr holl ffordd i'r copa hel, reit i fyny. A hefyd... Mae yna bobl eraill yn neud hefyd, a mae o'n bwysig, dwi'n meddwl. Ie, a mae Cari Eryri wedi ffurfio i ymdrin a Covid yn benodol dydy wrth gwrs a niferoedd uchel. Wel, allwch chi sôn chydig wrthyn ni am be ydych chi'n warchod? Be mae'ch gwaith chi yn ei warchod lle ar y mynydd? Wel, mae o'n gwarchod edrychiad y mynydd yn dydy. Mae o'n gwarchod, mae'n siŵr bod o'n gwarchod rhywfaint ar y bywyd gwyllt yn dydy, drwy dynnu'r sbwriel o'na. Ia, dwi'n cofio bod allan efo Bethan oedd yn gwirfoddoli ar y pryd, ond sy'n rwan yn gweithio i'r parc. Pan ddaru ni ffeindio rhyw botel o gwrw wedi cael ei gadael, oedd braidd yn drwm, a o'na 2 lygoden fach yn un de, wedi goffi. Mae'n siŵr bod y ffaith bod ni'n codi sbwriel yn arbed rhywfaint ar y bywyd gwyllt, ond gobeithio hefyd,
Dwi'n meddwl bod ni'n gallu, os di bobl yn siarad efo ni, bod ni'n gallu rhannu gwybodaeth am y wyddfa hefyd, am yr tirlun, am y pethau sydd yn byw yna. A hefyd bod o'n dda cael bobl sydd yn cael dipyn o'r tîm sydd yn Gymru Cymraeg ynde, sydd yn gallu dweud yr enwa'n iawn, egluro'r enwa. Ie, o'n i'n mynd i ofyn am hynna, achos mae yna batrwm does, da chi'n yn dueddol o gael par, un aelod o'r tîm, os liciwch chi sydd yn siaradwr Cymraeg, ia, efo dysgwr, fel bod na anogaeth hefyd i'r gwirfoddolwyr dysgu ac ymarfer chydig o'i Cymraeg hefyd, ac i ddysgu am yr enwa ac yn y blaen. Felly, di hynny'n gweithio'n dda, yndi Elen? Mae hwnna wedi bod yn fwy tyn ynde, a mae nifer o'r gwirfoddolwyr yma, mae nhw wedi dysgu Cymraeg yn ardderchog de, a wedyn mae yna nifer o'r eraill ar ei ffordd, a mae nhw'n ymdrechu ddefnyddio Cymraeg ac yn gefnogol iawn. Wedyn mae yna ethos fel yna lle, bod y Gymraeg yn cael ei chefnogi a'i hyrwyddo, a threswm mae yna nifer fawr o bobl sydd yn rhugl yn ei Cymraeg ar y tîm hefyd, yn ddysgwyr ac yn siaradwyr mamiaith lle yn hollol rhugl da. Ie, da iawn, mae hynna'n yndi. Yndi. I gloi felly o'n i jyst eisiau holi chi'n sydyn hefyd, achos dwi'n cofio oeddech chi yn gyfrifol am wisgo y trecer a sicrhau fod llwybra, rhai o lwybra'r ardal ar Google Street View, ie? Felly oeddech chi'n gwisgo'r pecyn ma ac oedd yr trecer yn ffilmio wedyn, ie? 360 golygfa, reit o'ch cwmpas chi. Sut brofiad oedd hwnna, Elen, i ddefnyddio hwnna? Dwi'n meddwl na'r gair sy'n ei ddefnyddio ydy unigryw. Na i ddweud, o'n i falch iawn bod fy merch Mari efo fi, achos oedd o'n pwyso 23 kilogram, sydd yn ofnadwy o drwm. A ddari ni ddim cerdded fyny'r wyddfa fo, ddari ni wneud y darn ar hyd Lôn Gwirfau o Llyn y Gadar lawr i Beth Gelet. Wedyn oedd o'n brofiad a hanner, oedd ni newid drosodd, a rhai fi ddeud ar ei Mari gario fo mwy na fi. Oedd un yn gorau mynd o blaen yr person efo'r peiriant yn deud wrth bobl beidio siarad efo lle, yn rhybuddio nhw be oedd yn dŵad lle. O, ia, siwr, nes a hynny ar y sgrin. Ac ond bod nhw'n eisiau bod arna fo fyd, de. Ia, siwr. Un yn mynd ar y blaen, a wedyn y llall yn dwtio ôl efo'r peiriant. Na, oedd o'n brofiad a hanner, ddari ni chwerthu'n dipyn, de. Ond rargian, oedd o'n drwm, oedd o'n eithriadol o drwm. Dwi'n llawn edmygedd am y rhai o'r tîm, ddari fynd â fo fyny'r wyddfa. Ia, da. Ond mae o wedi bod werth o dydy, achos mae o'n golygu bod pobl yn gallu mwynhau y llwybra o'i cartrefi a trwy ei screens, ei ffôns neu cyfrifiaduron wedyn. Mae o'n gwneud yr ardal illa chydig bach fwy hygyrch i bobl illa fysa ddim yn gallu dod allan dydy'r awyr agored wedyn. Na, gwych iawn. Wel, diolch Elen am ymuno fo ni. Mae wedi bod yn bleser sgwrsio efo chi. A sgynna i mon diolch i chi fel awdurdod. Da ni'n gwerthfawrogi eich gwaith chi yn ofnadwy, a mae o mor amhrisiadwy beth ydych chi'n neud. Wedyn, diolch yn fawr am eich holl waith a'ch ymroddiad chi. Ac am ymuno fo ni heddiw ar y podlediad yma. Felly, diolch yn fawr iawn. Iawn, diolch Catrin. A cofia, da ni yn mwynhau o fyd, de. Ia. Fel rhyw seintia braidd, ond da ni cael lot o blesar a hwyl o fynd i fyny'r wyddfa. O, da iawn. Ia, nes i'n gofyn hynna i chi naddo o ran eich profiad chi, a beth ydych chi'n gael allan o'r profiad o wirfoddoli? Ia, wel, dwi wedi dod i nabod lot o bobl difyr, a dwi'n cymryd allan i fynydda am ddwrnod yn dydw, dwi'n cymryd fyny wyddfa, a teimlo'n fatha rhyw hunan fodlon ynglyn â fi i wneud gwerthweil, ond mewn gwirionedd dwi'n cael siawns i mi fyny'r wyddfa a just cael cwmni bobl eraill mae'n ddifyr iawn. O, da iawn. Wel, da ni falch iawn bod chi'n rhan o'r tîm. Diolch yn fawr eto. Iawn, diolch. Yn wreiddiol o Lanberis, ond bellach yn byw yn Llanfairpwll. Dwi'n iawn yn dweud hynna, Stephen?
Wyt. Mae'n deg i ddweud fod y waith di a dy ddiddordebau di wedi gwreiddio ddwfn iawn yn Eryri ac yn Llanberis yn benodol. Ymysg nifer o bethau eraill sy'n berchenog ar dy fusnes dy hun, Creiad Cyf sy'n cynnig cyfuniad o wasanaethau dylunio, graffeg, brandio a'r cyfryngau, a sy'n ymwneud efo nifer o rasus a un o heini ar un fwyaf enwog, mae'n siŵr, ydy ras yr Wyddfa. Felly, i ddechrau, mae ras y Wyddfa yn un o'r heriau gwydnwch anodda Ewrop, dydy, yn 10 milltir o hyd ac yn dringo i gopa uchaf Cymru. Ac yn ôl lawr i bentra Llanberis. Felly, deud fwy wrthyn ni amdan hanes y ras a pam bod y ras yma mor eiconig a mor bwysig i'r ardal. Lle dwi'n dechrau? Mae'n anodd, rili, cos dwi wedi cymryd yr elfenna chydig o flynyddoedd, a dwi'n meddwl na fi di'r yr ail berson hira i drefnu y ras, dwi'n meddwl, sydd ar ôl Ken Jones, a fo nath gychwyn hi 1976, a dwi'n meddwl bod yna rhyw 85, neu mae'n siŵr fyna rhywun yn pwyntio bys yn dweud bod fi'n anghywir, ond yn yr 80au, dwi'n meddwl oedd yn cychwyn yn ganol y pentra a mynd i fyny y Wyddfa, a oedd o'r un adag ar Carnifal ac oedd Ken di meddwl, oedd di'n meddwl lot am bod o'n cerdded mynyddoedd, oedd di'n meddwl, ti'n faint sy'n gymryd i'n di fyny ac i lawr Wyddfa fel rhedag. A dyna pan nath o hefyd sefydlu Eryri Harriers, y clwb rhedag enwog yn yr ardal. So nath o fynd ar fyny cychwyn y ras efo ryw griw bach, a hi oedd gario ddim mlaen, a gath o'r gysylltiad wedyn efo'r Eidalwyr, nath pentra Llanberis wedyn gyfeillio efo Morbenio yn ogledd Eidal. A oherwydd bod nhw'n dod yma, nath chydig bach fwy o redwyr dramor ddod, a wedyn mae wedi tyfu felly dros y blynyddoedd. Wedyn nath Ken neud ryw 30 flynyddoedd, dwi'n meddwl, a nath Jane Lloyd wedyn sydd ar hyn o rŵan yn trefnu marathon Eryri. Mae hi wedi bod yn trefnu hwnna ers blynyddoedd. Nath hi neud ras Wyddfa am dair, a nath Dafydd Ellis wedyn, sef cadeirydd yr grŵp cymunedol y ras, nath o gynnal i wedyn am ryw 2.5, a dwi'n cofio, dwi'n meddwl bod ti'n 2007, dwi'n siŵr iawn, a dyma nhw'n yn y pwyllgor yn y comiti, dyma nhw'n trwy rownd, a dydy yma'n pwyllgor comiti, dos am nodiadau yn y llall, mae gyd ar gefn birmat yn y darfar, really, mae pob yn gwybod beth maen nhw'n neud, a mae bob dim mynd yn iawn. Ond adag yna, nath pob drwy rownd yn dweud, dwi'n rhoi gorau iddi, a dyn fi oedd y fenga ar y pwyllgor, a dyn nath nhw dweud, neu Steve Nitty, a na hi. So, ond o'n i wedi bod efo dad yn helpu, cos o dad yr ran o tîm Ken, a wedyn o'n i'n helpu o fi 12 oed, so oedd hi yn y waed i'r iliad, hefyd fel ti wedi dweud, yn Llanberis, dwi wedi cael y magu, a wedyn mae'n rhyfedd, am bod fi'n byw o'na rwan. Ti'n gallu gweld mwy i fewn i'r pentra a'r ardal a'r Eryri, so ti'n gallu, dwi'n meddwl mae'r ffordd gwahanol i edrych i fewn i'r ardal ei hun, really, a be da ni ddim, wel dwi ond be da ni rhai pobl lleol ddim yn gwerthfawrogi beth sgynnon ni de. Ond ras ei hun, gymys i drosodd y tro cyntaf, a nes i benderfynu, dwi'n mynd i newid ddim byd, oherwydd cadw hi fel mai. So ras gynta ges i gymryd, oedd hi bron iawn i fod yn ras ola i hefyd, oherwydd o'n i'n ar ôl beth ddigwyddodd yn y ras gynta, nes i ras gynta i fi i drefnu, o'n i'n meddwl, mae'n ormod o bwysau yma yna llall, a oedd o codyn o sioc i fi fel beth dwi wedi gymryd ymlaen fel gwirfoddolwr mewn ffordd, threfnu hi a fi'n efo gwaith yn hun. Oherwydd, yn y ras gyntaf nes i drefnu, nath rhedwr lleol gath o drawiad ar y galon i fyny a'r clogwyn coch, just fel ti'n i fyny am y copa. A nath o'na rhedwyr tu nôl i gilydd, a oedd un o'r hogia pwyllgor yr rhedag ar ras, a mi oedd o'n pararedig, a nath y person yma just disgyn o'i flaen o, a dwi'n cofio, yr Mountain Rescue i gyd yna, oedd nhw i gyd di spredio allan ar hyd y llwybr. So, gath o'r driniaeth iawn a bob dim, ond ar ddiwedd o'n ôl sôn, os fysa fod i cerdded yn Tesco, os nhw wedi cael, dwi'n meddwl sa'r drawiad i digwydd beth bynnag, oedd o'n hogyn ffit a bob dim.
So oedd hwnna wedi gwneud sioc ofnadwy i fi, bod hyn yn gallu digwydd mewn a ras fynydd o hyn, lle doedden ni ddim wedi cael dim byd tro blaen. Ti'n cael dy greithiau, dy scratches a dy ddisgyn wyt, ond dim hyn, ti'n do? Ie. So, nes i feddwl, a wedyn o'na dîm, oedd gen ni dîm da hefyd, a oedd criw o'r iechyd diogelwch yn neud y risk assessment, ac oedden nhw wedi bod mewn rhyw bethau fel hyn yn eu meysydd proffesiynol nhw, yn eu gwaith go iawn nhw, really, a noth nhw'n agodi halon i'r a dyma nhw'n dweud, na, come on, so jyst codi dy ben wan a cario mlaen i ti. A wedyn o hynna mlaen nes i ddechrau meddwl, reit, mae hon, os da ni'n neud hon yn iawn, da ni'n neud ti'n iawn, a dwi'n berso fel at, Mae'r oes wedi mynd, mae yna rywun allan yn fanna yn barod i bwyntio bus a rywun does, dwi'n rôl a mae wedi mynd yn oes fel ar rwan, so mae rhaid ni'n neud bob dim yn iawn, os dwi'n costio chydig bach mwy, dim ots, da ni'n neud o. A dyna wedyn yr ail flwyddyn nes i drefnu fo, nes i wneud llawer o newidiadau, ond y trydydd flwyddyn nes i ddechrau meddwl, reit, come on, dwi'n neud pethau neud o i edrych yn dda i fi'n hun ac i'r pentra ac i'r ras, really. A mae yna llawer o bobl di beirniadu, really, bod ti yn ras masnachol, ond dydy hi ddim, mae'n ras sy'n cael ei threfnu'n gymunedol ac un o grŵp o gwirfoddolwyr, cwmni bach cymunedol ydyn ni, a dyna oherwydd hyn, be ddigwyddodd, nathon ni setio'r grŵp bach cymunedol yma i ras mwyn gwachod ar ôl ni'n hynna'n, really, oherwydd gwirfoddolwyr ydyn ni ar ddiwedd y dydd. Ond dwi'n meddwl beidio di, oherwydd y ffordd dwi di threfnu hi rwan, os sa ti, Catrin, yn cerdded lawr stryd Llanber neu lawr pasio'r cae a diwrnod o ras fel ti di bod, sa ti'n meddwl na'r cwmni masnachol fysa'r rhedeg i, oherwydd mae'n edrach yn masnachol, dydi? Ie. Dyna beidio, mae'r fflagia, mae'r baneri, mae bob dim yn ei le, a dyna beidio, dwi'n meddwl, mae pobl yn yr oes yma, maen nhw'n meddwl dal i wneud yr un peth, a dyn nhw'n licio newid, ond dwi'n meddwl mae'r beirniadwyr wedi dod yn ôl wedi dweud, mae bob dim i le, jyst symud ymlaen yn yr amser, dyni. A wedyn ers hynna, mae wedi jyst i tyfu, mae wedi tyfu a tyfu, a dwi'n meddwl yr uchafbwynt i fi, mae bob ras yn uchafbwynt, ond mae'n waith calad, ond yr uchafbwynt oedd pan oedd hi'n 40 oed, lle nes i benderfynu trefnu hi, mynd â hi nôl i'r 1978 a cychwyn i'n ganol y pentra, Ie. Ac oedd hwnna, oedd yn y dechrau ni'n meddwl, iawn, ideal na fi. A be nes i wedyn wneud wsos o adloniant, yda bod yna estalwm yn y carnifal pan y ras cychwyn efo'r carnifal yn 78, fyny i'r 80au. Oedd carnifal yn cychwyn ar ddydd Sul o noson y gyfanfaganu, a wedyn oedd gen ti wistraidd, oedd gen ti ffwtbol, dwi'n meddwl wedyn, a disgo, a wedyn competition pool a darts, a wedyn o'na ras wedyn. A wedyn dyna be nes i ddechrau wneud fel mwyn bildio fyny'r wsos ar gyfer y ras yn 40. Ond blamen oedd o swaith, ond oedd o'n eich haffi hi, ond eto mae cychwyn y ras yn y pentra efo 80 o bobl yn iawn, ond pan ti'n cychwyn y ras yn y pentra efo 500 o bobl, mae'n rhywbeth gwahanol, de. A ti'n gorfod cael lôn, a dydd yr hedwyr yn fflio, mae'na filltir extra i'r redag ar hyd y lôn, yn lle, just cerwch na fi. So dyna, o hwnna un o'r chafbwynt, a mae'n jyst ti'n dod i, mae'n waith calad, ond ti'n dod i nabo pobl a cysylltiadau, a dwi'n rhyw dro, dwi'n siŵr mynd i'r Eidal wan, jyst codi ffôn a e-bost, a dwi'n fedra i gael fflait, dim yn hawdd dyddi yma, ond fedra i gael fflait a gael lle i aros am ddim yn y gogledd yr Eidal, so mae dod i fod yn brofiad, a dwi dal i ddweud bob blwyddyn o hon di'r ola, a dwi'n meddwl mae gen i 4 blynedd i fynd tan dwi'n 50, a dwi'n meddwl na 50 fydd na i stopio, dwi'n meddwl, cos mae rhyw filltir garag filltir rhywbeth i orffan, dydi, ond mae rai fi gyfadda hefyd i bobl sy'n gwrando, ella bod fi eich bach yn hunanol, ond mae'r 2 flynedd dwytha ma wedi bod yn braf o beidio gael y ras. Ie, o'n i'n di ofyn wrthych chdi am effaith Covid wedyn, gyd i sôn chydig bach am hynna. Pan nath o ddigwydd, oedd bob dim yn ei le, oedd y noddwyr i fewn yn ei lle, bob dim.
oedd yr hedwyr wedi cael ryw 2 wsos cynt, oedd yr hedwyr wedi cael eu lle yn y ras, a wedyn nath hwn ddod, a wrth gwrs, oedden ni'n gorfod ganslo fo. So be nathon ni symud, unig beth oedden ni'n gorfod wneud oedd just deud pob, wrth gwrs o pob yn canslo pethau nhw hunan hefyd, a nathon ni symud yr hedwyr ar y bas data o flwyddyn 2019 drosodd i 2020. O pob yn champion, pob yn hollol dall. A wedyn, oedd o reit braf, ond oedd eto o reit rhyfedd, cos diwrnod y ras. O'n i'n eistedd tu, a ni'n meddwl, dwi fod o rwla rwan, t'wo? Ie. A so nes i reifio fyny i Llanberis, a nes i just sefyll, oedd hi'n bwrw glaws, dwi'n cofio. A nes i sefyll yn cae y ddôl yn Llanberis, a just ffilmio'n hun, a'n gofyn, lle either ydych chi? Lle ydych chi gyd? Ydych chi fod yn fama? A wedyn, gath hwnna chi bach o sylw. A dyna fo, ond mi oedd o'n braf oherwydd, tydi pobl yn sylweddoli, oherwydd bod ni'n cychwyn, mae'r olwyn yn cychwyn wedyn tua mis Medi mwyn ti eisiau chwilio am y noddwyr, oherwydd mae llyfrau nhw yn cael ar gyfer arian flwyddyn wedyn, so ti eisiau bwcio hynna'n fuan. So really, o mis Medi tan mis Gorffennaf, mae trefnu'r ras, dyna wedi olwyn trefnu'r ras, really, a dyn nath yr dolyg ddod. A nes i ddeud yn dolyg, fydd hwn dal efo ni, dwi'n meddwl, so nes i benderfynu mis Ionawr, a nes i ddeud y pwyllgor a'r cyfarwyddwyr yr grŵp, yn deud, dwi'n canslo hi wan, yna fi. A dyn y mis Ionawr, ac o pob yn meddwl, be, ti wirion, fydd hi'n iawn? Wel, fydd hi, ond fydd hi ddim, ond dwi'n canslo hi wan. So da ni wedi symud pob rwan i flwyddyn nesa, gan obeithio fydd bob dwi'n mynd am yna rhyw 2-3, dwi'n meddwl, wedi dod yn ôl yn gofyn am ei pres yn ôl, ddim yn nhw wedi cael ei pres yn ôl. Na, mae di newid lot o bethau dydy, yn enwedig efo trefnu digwyddiadau, felly dydy. So felly, ti wedi sôn yn barod bod yna lot o dramor, mae ras yn apelio at bobl o dramor, a te faint sydd yn, os yna 500 yn gwneud ti oes wan, cyn Covid, ond te hynny yn gwneud ti fel erfer oedd? Oedd, mae hynna lawr i 80 rwan, a fydd na hynna flwyddyn nesaf hefyd. Herwydd wedi ddim wedi talu amdano y lle, so mae rhaid ni jyst mynd efo fo. Ie. So, ar hyn o bryd, beth gen ti ydi jyst hedwyr, pobl elite, ond ddim yr rhedag mae rhai sy'n rhedag i Brydain, i Gymru, Werddon, Helban, bob man fel dros, mae'r rhain dod o, da ni wedi cael ei o Kenya, da ni wedi cael ei o Ffrainc, Sbaen. Maen nhw'n dod o bob man, ond fe rai ni, di hynna ddim i fewn yn y bas data ar hyn o bryd, herwydd jyst hedwyr arferol di hein. Ond beth ti'n sylwi ydi, mae yna rei hedwyr wedi trio a di talu, ond beth sy'n ddigwydd ydi, lle bod rei hedwyr yna yn cael eu pigo i tîm o'i gwledydd nhw, so mae yna 500 o'r hedwyr yna, ond ti'n sôn, gyn ti wedyn 50 o'r hedwyr rhyngwladol wedyn, so dyna pam mae hi'n ras rhyngwladol o'r Wyddfa. Ond dwi'n yn gwybod beth ddigwyddi efo, os fydd na'r rasus, os fydd na'r hedwyr rhyngwladol yn dod draw, dod drosodd. Ie, siwr, ie. So ella ti'n meddwl, rili, flwyddyn nesaf, ella fydd hi'n mynd yn ôl i'r hen amser, rili, lle fydd na ddim hedwyr rhyngwladol, jyst pobl Joe Blogs fyna det, ti'n fo? Ie. Dy'n ras hollol wahanol wedyn, dydy mewn ffordd? Yndi, mae'n ras mwy agorad wedyn, so ti'n mynd cael Lewis Hamiltons a hynna i gyd yn y ffrynt, sy'n fflio mynd, rili, a ella mae yna fwy o jans i rywun cael cyfle i gael gwell amser neu gwell lleoliad ar y llinell orffan. Fel trefnydd digwyddiadau a ras mewn lle mor gyfoethog o ran bioamrywiaeth ac ardal ddynodedig fregus, lle de. Dwi'n gwybod bod chi yn meddwl am hynna lle wrth drefnu ras. Alli di rannu chydig o ymarfer da neu sôn amdan pa gama da chi'n gymryd i wneud yn siŵr bod y ras yn gadael cynlliad o ôl troed a phosib ar y mynydd, lle? I ni fel ras, mae sbwriel yn peth pwysig iawn i ni, rili, oherwydd. Wel, am y ras, ia, ond hefyd mae ni fel sy'n trefnu fo, fel y grŵp bach sy'n trefnu fo, oherwydd, da ni wedi cael yn dwy'n i fyny fan'na, so da ni isio
gwarchod beth sgynnon ni a parchu fo. A wrth wneud hyn a roed y negas allan, dwi'n meddwl, mae rhaid i ni fel ras neu unrhyw ddigwyddiadau eraill os ydyn nhw'n cwmni masnachol go iawn, grwpiau cymunedol, os gen ti 100 i 500 o redwyr neu mae yna rei digwyddiadau sydd efo 1000 o redwyr sydd dwi'n bersonol sydd yn hollol hirt o bos bod nhw'n gallu cael 1000 ar y Wyddfa. Ond os gen ti hynna fel gynulleidfa, hwnna di dy ffynna siop di mewn ffordd i ddeud, reit, dwch, mae rhaid roed y negas, da ni'n gwmni, da ni'n ras gymunedol sydd ddim yn cymryd lol efo sbwriel ar y mynydd. Os da ni wedi dweud erioed, os di marshals ni'n gweld chi'n llechio'r rybys ac da ni'n cymryd eich number chi, da ni'n disqualifio chi, dim ots gen i'n neud oherwydd mae rhaid sas a fwy o bobl yn neud hynna, fydd pobl dal i daflu sbwriel, ti'n dall fel, so mae rhaid i rywun fod efo'r guts, rili ni am ddweud beth arall fan. Mae rhaid i rywun fod efo'r guts, rili, i sefyll fyny a i wneud rhyw stands strict fel yna mwyn i'r negas fod allan, rili. Wel, jyst i gloi ar y ras felly de, ti di dweud bod o'n nipyn o gyfrifoldeb a bod chdi'n teimlo dipyn dan bwysa, ond eto bod chdi di mwynhau cael yr brec yn ystod Covid de. So be di dy deimladau diwan? A ti di sôn ella, garag wylltir pan fydd 50, ella na honna fydd y ras ola i chdi fod i harwain ni neu'n threfnu hi lle. Ti'n meddwl fydd yna rhywun yn cymryd drosodd ar dôl di ac ti'n meddwl bod yna ddyfodol i ras y Wyddfa os fydd di'n ymddeol o'r cyfrifoldeb lle? Mae yna bobl ifanc allan yn y cymunedau o gwmpas yr yri. Dim ots os di'n ras, os di'n gwirfoddoli, mae yna bobl allan yna sydd isio wneud. Ond dwi'n meddwl y broblem ydy maen nhw'n ofyn roed i enw ymlaen oherwydd o ran y pobl sydd yn y pwyllgora neu'r awdurdodau yna llall, bod nhw'n iselhau hynna yn fath o ffordd, fedra i mynd i'r pwyllgor yna, fedra i helpu, ond dwi'n eisiau helpu oherwydd mae nhw yna, mae nhw'n fwy proffesiynol, mae'n rhaid bod yn ysblynyddoedd, a dwi'n meddwl hwnna di'r gamp rili, gael pobl ifanc i beidio fod yn ofn, i fod yn rhan o digwyddiadau, grwpiau, pwyllgora mwyn symud pethau ymlaen. Yn union, a fi, o'n i yna yn ganol yr criw hir yma, a fel edrych i gynharach, pan nes i ddechrau newid pethau, oedd pobl yn licio hwnna. Na. So, ond dwi'n meddwl, da ni fel Cymru, da ni'n licio newid, na. Ond mae rhaid i ni newid, a gweithio fo'n gilydd, a dwi wedi dweud, os y criw ifanc, dwi wastad y gorau, i rywyd o fewn i pwyllgor neu marslo, gyda ni 100 o farsals o hen i ifanc, o ifanc i'r hen, ond mae rhaid i ni gael mwy o bobl ifanc i ran o'r pwyllgor yma mwyn i cadw ras i fynd. Ond y peryg mwyaf sgyn i fel ar y Wyddfa ydy bod yna gwmni masnachol yn dim cymryd i drosodd. Os da ni'n gorffan bod yna gwmni masnachol yn mynd i ddeud da ni'n neud i'r eto. A wedyn ti'n mynd i golli wedyn yr allwedd, yr link cymunedol na wedyn, dwi'n meddwl. Sa bod yna ffordd bod y grŵp cymunedol yr ras y Wyddfa yn gallu dal i fod yn bodoli, ond bod nhw'n cydweithio efo'r pwy bynnag sy'n mynd i drefnu fo neu fydd yn drefnu fo neu bod rhywun arall a wedyn bod pwy bynnag sy'n drefnu hi wedyn yn cyfrannu nôl wedyn i'r grŵp a bod y grŵp wedyn yn agor hwnna fatha rhyw bot bach cymunedol mae John Jones yn blwyddyn 10 yn ysgol Brynefal neu beth fel yna, mae'n rhedeg i Gymru, mae eisiau grant i brynu trainers, ti'n fo? So mae'n gwledigaeth fi, rili. So wedyn mae'r gymuned dal yn gafal ar y ras, ac os na rhywun arall yn ei threfnu hi, wel, mae'r gymuned a'r ras yn dal yn cael rhywbeth yn ôl, dydy. Wedyn, ymlaen at y mountain, jyst i gloi, oedd yr rhaglen yn eithriadol o llwyddiannus doedd, a gath i dangos ar draws Prydain do i gyd wedyn, oedd i ar ITV Wales oedd i gynta wedyn. Nath i gychwyn, ges i ryw joban gyn o cwmni
o Gaerdydd, Aled, a Geraint, cwmni slam, dyn nhw, dim ond Aled o'r Anis Môn, a dyn, oedden nhw'n gwneud i'r raglen clwb fel droed Malcolm Allen oedden nhw, Llanberis. Ac am o fi'n chwarae'n Llanber am dda, a dyn nath nhw ofyn fi, ti eisiau gwneud ymchwil? Ia, iawn, medden bod fi'n nabod nhw. A na fo, nes i wneud hwnna. A tra yn eiddo, nes i ddechrau sgwennu syniad amdan y Wyddfa. A nes i roi i Aled, a ma'n iawn, dyn nath ni gynnig o i rei, o, gnewch chi bach o promo, na fo, dyn, doedd na neb isio fo, so nath ni ITV, a nath ni wneud o'n y Saesneg, a dyn nath ITV gymryd o, a na hi wedyn, nath ni just gychwyn blwyddyn yn hanes y Wyddfa, cymeriadau gwych, a gath o'r ITV Wales, gath o ryw 400,000, dwi'n meddwl o bobl yn wylio fo, wedyn nath o'r ITV wedyn UK Networks, oedd o'n ryw 3-4 miliwn yn watchad o wedyn. A wedyn nath ni wneud Return of the Mountain, wedyn bod ni'n sbio nôl lle mae'r cymeriadau rwan i radda. Gath hwnna'r un i'n ffigura, so wedyn fyddwn ni'n dod trwy'r parc a gweithio, os fydden ni gael rhywbeth tebyg eto yn y dyfodol agos gobeithio i gael o allan ar yr awyr yn y blwyddyn ddwy nesaf. Oedd y rhaglen yn eithriadol o, oedd hi jyst yn rhaglen hyfryd, oedd y golygfeydd jyst yn anhygoel a oedd y pobl, mae'r pobl yn cael ei anghofio weithiau dydy, ond oedd y bobl yn dod drosodd yn gryd oedd yn y rhaglen yna. Ia, dyna ydy o trwad. Ar diwedd y dydd wedi gwneud unrhyw ddogfen gwych, ond mae'n gallu gael y pobl iawn i wneud o. Mae'n anhygol yna, a dwi'n meddwl fedri ddim, dwi'n meddwl fedri di ddeud dy hun un peth, dwi'n meddwl fedri ddim disgrifio yr olygfa, dwi'n meddwl, i neb sa drwy'n fyna efo chdi neb o'n hwnna hunan, de. Fedri ddim, dwi'n meddwl, ti'n teimlo fel bod chdi fel diw rili'n sbio lawr ar bob, ti'n meddwl? Ie. Dwi'n cofio nes i ffilmio un rhaglen i fyny na, a nes i gysgu yn y caffi dros nos. So ges i'r haul yn mynd lawr, a ges i'r haul dod i fyny, t'wo. A mae'n dod yn wirioneddol, ti'n gwerthfawrogi be sgin ti o dy flaen di, ar Stepan Drws di, rili. Be sydd ei sôn hefyd, bod dat sydd yn 83, mae dal i gerdded i fyny i dyn i fyny am. Diolch di bod yn Compag Stalwm, ond mae'n cerdded i fyny am Hebron a Cwm Brwynog fanna bob ora. Mae'n dod i deud na fanna di ryw utopia fo, meddwl fo. Mae'n dod bod o'n hel atgofion pan oedd o'n yn bigilion a'n fach, pan oedd o'n 16. So mae'r mynydd, mae yna stori mynydd gyda pob, so mae'n agos i galon pob, ydy gwir. Mae'n y gwaed gyn ti. Yndi, mae yn y gwaed, a fydd efo fi am byth rili, a dyn beth o rywun. Dwi'n cofio Helen Mai yn deud, mae'n ffarmio yn Gwestadanas, dydy. O, ia. A Bedwyr. A dwi'n cofio hi'n deud yn y rhaglen y Mountain, dydy. Bod tro dwi'n gweld mynydd, dwi'n teimlo bod fi adra. O, ia. A mae'n berffaith wir, ydy. Wel, mae hwnna'n nodyn perffaith i orffan y sgwrs, dwi'n meddwl, Stephen. Wedyn, ia, diolch yn fawr iawn. Sa ti'n meddwl bod fi wedi sgriptio fo, Sat? Be nes ti ddim? Go back, sgen i'n byd, jyst i siarad rwch trwy fora dwi wedi gwneud. O, na, diolch yn fawr iawn, diddorol ofnadwy, diolch yn fawr i chdi, a wela i chdi fuan gobeithio. Iawn, cyn bwyll. Iawn, diolch. Diolch yn fawr. Wel, diolch o wylod calon i Stephen, Elin ac Elen am ymuno efo ni ac am ei gwaith holl bwysig. Fe fydd podlediadau Medi yn cynnwys un rhifyn Cymraeg ar len Gwerin Eryri ac un Saesneg ar awyr dywyll. Am y newyddion diweddaraf am waith y Parc Cenedlaethol, cofiwch dilyn ein gwefannau cymdeithasol. Mae wir wedi bod yn bleser cael eich cwmni chi. Diolch yn fawr i chi am wrando.